El sonido del silencio. Cómo el ruido afecta tu salud mental. Vivimos rodeados de sonido. Autos, notificaciones, gritos, música. ¿Cuándo fue la última vez que escuchaste el silencio? Hoy exploramos cómo el ruido cotidiano afecta algo que rara vez protegemos: nuestra salud mental. ¿Qué es el ruido? El ruido es más que sonido. Es cualquier estímulo no deseado que interrumpe la paz. Un claxon a la medianoche, una construcción eterna. La Organización Mundial de la Salud considera 55 decibeles como el umbral de molestia. La mayoría de las ciudades lo supera. Vivimos tensos. Efectos en el cuerpo. El ruido constante eleva el cortisol, la hormona del estrés. A largo plazo puede provocar ansiedad, insomnio, dificultad para concentrarse. El cerebro nunca descansa. Tinnitus, el silbido fantasma, es un zumbido interno que afecta a millones de personas. En muchos casos, es provocado por exposición constante al ruido fuerte y no tiene cura. Es el precio de vivir rodeados de bocinas, audífonos a tope y ciudades que nunca duermen. ¿Cómo protegernos? Silenciar es resistencia. Usar tapones, bajar el volumen, buscar espacios verdes, dormir sin estímulos. La salud mental necesita el silencio, aunque solo sea por unos minutos. El silencio no es vacío, es descanso. Escucha el silencio. En una era de ruido permanente, hacer una pausa es un acto de autocuidado. Escucha el silencio antes de que se te olvide cómo suena.